uyacabanga ngami masimo ngenjalo akandilibelanga akazange wandithela uyacabanga ngami masimo ngenjalo akandilibelanga akazange wandithela uyacabanga ngami masimo ngenjalo akandilibelanga akazange wandithela uyacabanga ngami masimo ngenjalo Jesus akandilibelanga akazange wandithela Jesus uyacabanga ngami masimo Hey, mandipheze ndiyonyukela. Yes. Nika abantu bam ithemba. Part 19. Hey. Unzulu uThixo. uThixo unzulu, uThixo unzima. Uthi akandilibelanga. Akazange wandidela. Ndimbonile la Thixo guys, ndimbonile. Nam lo akandilibelanga, akandidelanga. Uthi usukude second round, amen, let's worship. Yes. Usukude uthi uyekelani iwari yam sukude. Ndizothi ndithi ndifuna ukuyifaka le recording phana kwa TikTok babe bendixelela enye into nabo ba hayi copyright njalo njalo, so ufuneka ukhawuleze uyikhathe. Wena babe ke ngokwami ndivele ndicule nje. Ewe ndiyaziva uba ndiyavukelwa. Qha bazawundisokolisa apha kwa TikTok uba ndixelele uba ni-copyright njalo njalo ezanto zibhalwayo phaa zesiNgesi. Ndibone ngoku i-recording yam seyingasafuna ungena. Ewe injalo ke sukude. Ewe Dumo, awukwazi uthatha ixesha elide nengoma yomntu, ufuneka ukhawuleze uyiqhawule okanye uzawuba nengxaki. So siphila kwilizwe elinjalo elinemithetho elishumi enjalo yona. Uthi usathi uthi usemoyeni uyayiva ingoma, qha kaloku ngoku ndi-online izawube indithethisa, uyayiva le nto. Ndiyafuna yona ukuyicula le ngoma ndithi akandilibelanga, akazange wandidela. Yeyi akandidelanga la Thixo. Xa bendihamba ndedwa ngekunzima. Qha uThixo ukuphathela abantu apha endleleni, into endiyinotisayo ukuphathela abantu bexesha. Baba khona benkonzo uthi usajonge leyo. Thina abantu ke sesizi-understanda zonke ezi zinto. Kube khona bomjayivo. uThixo uyolungisa into napha, kuyalunga. Ndithe kuni ngela xesha ndandisindiswe gqithi ngathi andibamba apha upstairs, ndangena kwi-depression, ndandinqwakuza. Ewe ndandinqwakuza because ndandingayazi enye into, ndandingalazi izwe, ndingazi lutho. Ndazi uThixo neBhayibhile yam nomsebenzi nendlu yam necawe ndihlala buphele ubomi bam kanjalo. Wathi ngoku uThixo ndiza kwenzela isiphithiphithi kulo mtshato wakho, kuphithizele uyozibona noqwanda uyeke uyongena apha esitratweni, uyokubetheka apha esitratweni. But ke luckily ndafika esitratweni mna sandamkela. Sandamkela yayindim lo ubamba igazi ngiqonde Thixo kodwa zintoni into ndifaka kuzo, sistrato santonisi. Xesha ke endandiyongena phana kwesa strato no-Wandi, o-Tracy, la family yakwamgoduka, o-Loretta Granny phana, abo-Faith phana Mkhize, abo-Odwa Fonzo, abo-Vuvo Vuyokazi Mtsatse, abantu bam bokuqala endangena nabo esitratweni. Ndandise-uncomfortable ke ngoko ndinga-understandi yonke le nto yesi strato. Ndithe kuni namhlanje ndithe qwa streetwise, akho nto ndingayaziyo.
but ngelaa xesha ndandisazi inkonzo qha ndaphantse ndalimala endleleni. Andithi ibani njengam mhlawumbi azizondilungela izinto qha ndifuna ukunizama ukunibonisa into yoba sanucinga fana bemjayiveni kuhlela amageza phana. Kuhlela abantu abanengqondo. Nanko omnye wabo phambi kwenu. Aba bendibancoma apha ngoku ngabantu abanengqondo abaya. Ningabajaji xa bephaa esitratweni. Phumani kulo mkhuba, sanubajaja. Bayekeni, phumani kubo. Phumani kubo, bayeke benze le nto yabo bayenzayo. UThixo ukhona nakulaa meko, uyayazi uba kutheni bephithizela phaa. Ndithe kuni usukude lo uDumo lo wayengumfundisi, wayeqiswa nini nina abasindiswe gqithi ngathi anibamba apha upstairs. Wakhutshwa nini uDumo enkonzweni? uDumo uyazana noThixo okusalayo. uDumo uyathetha noThixo wakhe. uDumo uThixo umfikele esemjayiveni. Umjayivo ufuna kuthandaziwe, ufuna kuthethwe ngoThixo because inkonzo ingaphakathi kwakhe. Igift yobufundisi lapha kuye uhlusenyuka nayo. Ayikho phaa enkonzweni. Ezi nicinga fana uba kulapho wonke umuntu ufuneka beholi khona. Ndiyafuna ungixelela ezi zinto. Thixo ndincede again ndingathethi izinto namhlanje. Thixo ndincede, ndifuna uba happy. Ndifuna kube happy namhlanje. Andifuni ukuthetha izinto. Ewe, ndikhe ndiniyeke ndinganikhubekisi namhlanje. Ewe, ndiyazama uba ndinganikhubekisi. Ewe, ndifuna nibe happy kancinci. Okay, masidlule. Nakukwenzeka usigaba ke umane siza nditshilo manje umane fika apha kwam umane fika. Ewe, uthe mos mina mandithandane noNololo, undishiye phaa kuNololo wathi masithandane senza le nto thina ke sidume ngayo. ULungi uthi uthe inyaniso yodwa kodwa mntazi. Ewe kaloku bethunana ndithe mina le program uThixo uyenzele abantu abafana nam nani abajajwayo apha esitratweni efuneka singathethi thina sivala imilomo ngoba loku abantu abakholwayo okanye abasindiswe bacima sinqwakunqwaku. Asiyazi basithetha ngantoni, asikho nqwakunqwaku, we know everything. Thina sibona sijayiva ncima sazinto, we know everything. Yeah, siyaniyeka sometimes ikhe nenze izinto zenu sinibukele siqonda uba we bhatata. Andidlule. uSigaba ndisepha kuSigaba. Usigaba wafika ngoDisemba ke ngoku phaa before that. So ndimane ndiya ndaya kule interview ndiyenze ephepheni ndingathi kwamna ndandingabhadlanga phaa entlokweni uba ndandenza nandizazi. Mezi uthi tell them on my behalf. Chineke. God forbid batho basemandla. Ewe Mezi don't worry ndizabaxelela shem. Wonke umuntu apho uneendaba zakhe. UThixo le nto athe mandizoyenza apha ndizoyenza and ndizayenzisisisa. Mna uloli laa nto beyithetha ethi ligeza eli. Ewe uThixo wonke umna zonke izinto ufike wazibaxa apha kumna ndivele kuthiwa mandenze le ndivele ndibe extra ndiyenze ibe extra. Yonke into ephathwa ngezandla zam iphuma ngomlomo wam ivele ibe extra. So nizawuba rayithi nizawuqina apha endleleni. Ewe ndithe ayoyamabhetyebhetye le program, ingeyabantu abaholi le program, yabantu bonke abantu bathethe izinto ezi. Uthini umeze uthi uyathandwa ke sana ndikuthanda mna kuqala. Funa kuthethiwe apha siye kube siholi apha makuthethweni. Ewe makuthethwe izinto ezi singathethiyo. Ndithe ndiyazithanda i-uncomfortable conversations. Ndidila nezi zinto mos mna zokuthetha izinto endingafuni uzithetha every day. Yile nto ndiyi-social worker even today 10 years ndiseyi-social worker. Ndileqa 11 ngoku zandicinga uba kofika ixesha elide kangaka mna ndiyi-social worker. Ewe ndathi sendiyokwenza iloya khona azipopi andiyindawo nala lo ikhona nje uba ikhona nje. UThixo ndifuna la ndithethe izinto ezi. Ndifuna la uThixo ndikhumbule mos la social worker yayiprofithiwe la social worker ngumama uthetha. Ewe umfundisi umama uthetha. Ewe yaza ngaye profit yaprofethwa le nto. So yes again kusaprofethwa nangoku akukakayekwa. Sorry asidluleni. Sidlule bethuna masidluleni masikhawulezise ndizawuphinda ndindishiye eli xesha because alo ndiyadwaba mna ndiyadwaba shem nindithembe. Right. Ndaphinda nda-aplaya guys, nda-aplaya ndiyazifumana ke ngokwezi agent zangaphandle. Ndithe mos ephana kulaa ndawo kuthiwe mna ne-interview enziwe ephepheni kwafuneka ndiyokwenza ipassport. Ndayenza ipassport bafethu. So bendinabantu ke mos mna abadoneyithayo. Kukhona u-Anonymous lo ndithe ndammitha ngo-2009 and I met omnye u-Anonymous ephana ngo-2016. Andikhange ndithethe naye kuqala, andikhange ndiyazi uba safika kule conversation namhlanje khe ndimbuze into yoba uhappy na uba ndidlulise igama lakhe uba
ungubani. Yes, sonza kabe ndimbiza anonymous mhlawumbi xa ndiphinda ndibenza ndixelele uba ungubani xa evuma uba uyafuna ubizwa igama lakhe. Yes, but hey bandinceda abantu bakaThixo guys. Ndithe mna sibroke phaa kwam iyaphela imali asinamali. Thina noololi noodumo aba nosipho senza ikanje imali siyabolekana. Ithe komnye ibikomnye xa siphana emjayiveni onemali uyathenga sidibanise kube right. So besiphila loo mpilo thina singebi nangxaki futhi sibe right. And then ke ngoku into yenzekileyo phaa ndanyanzeleka bandinika ke nyhani ndadoneyithelwa guys ndayenza ipassport. Andithi ngem kanotsotsi imfundise ipassport yam nala ma-gun point babendibeke wona phaa nabantu bakhe abamdaka. Ewe, abantu bakhe abamdaka. Wafa yho phantse ndabiza elinye igama elikhulu. Wafa waphambana omnye wabo because kaloku mna ndathi ke ngoku kuThixo xa ndiya kuThixo ndathi izinyo ngezinyo. Already kacaba yayiseyiqalele enkohlakalo ndandiyiva ngaphakathi kwam because banditraumatize aba bantu aba ndenza lo back and forth. Ndaziva ndinenkohlakalo ngaphambili ngaphakathi kunenkohlakalo. Aba bantu bandigulisile ndangathi ndigeza ndatya uma-medication engingawaziyo ndakhwitha emsebenzini ndayeka emsebenzini kwakukuninzi. Ewe, so ndaqala phaa umthandazo rongo mna ndimane ndithixo abantu bakho andiwasebenzisi mos mna amayeza ndiza kubetha ngomlomo izwi. Yho mani ndinifundele naso iscripture sivele entlokweni power of the tongue. Naso iscripture sifika ke masikhangele power of the tongue. Imani bethu nana imani. Okay, mhlawumbi singake besiyidlala le ngoma yabo ngoku ndinikhangelela esi scripture. uJehova akandilibelanga akazange wandithela uyacabanga ngami masimbo ngenjalo Jesus. Olingana nawe enhlizweni yami uyangusanjalo. Heke yima ke ntombi enkulu siyakubonga ngomculo wakho. Uthi uProverbs bethunana kule nto ndiyitshoyo power of the tongue. Mna sondikuthakatha ngamayeza ndiza kuthakatha ngomlomo lo wam ngoba iBhayibhile iyandivumela uba ndikuthakatha uphambane xa ungenangqondo. Ewe ngomlomo lo wam ithi iBhayibhile Proverbs 18:21 states death and life are in the power of the tongue and they that love it shall eat the fruits thereof. So this proverb emphasizes that our words have the power to both destroy and create, and that the consequences of our speech will be experienced by those who use it. Essentially, it means that the words we speak can have profound effects, either for good or for ill, and we will eventually experience the results of those words. Ndithenza ndithakatha ngomlomo baniva mna andiwasebenzisa amayeza ndiza kubetha ngepower of the tongue. uThixo uyandiva nikhumbule mna ndingumntana othandwa gqithi nguThixo. Ewe ndiyathandwa nguThixo, ndiyi-chosen. Nimyekele uba uThixo akhandisokolise andiyeke ezinethe zasemhlabeni. Ulungise into uThixo ndithe kuni i-preparation times yakhipha mfana uyoze umzonde kwaThixo lowo athule uThixo. Preparation time sana lam uyakulungisa uThixo uyaku-ayina endleleni because ufuna uzothi ufika kule position akusakuyo ufika usezingqondweni uthe qwa njengam. Ndithe qwa mna nijonge kakuhle. Because if awuzazi ezi zinto uzawufika ume phambi kwabantu uthethe ngantoni awazi nix uvalekile awazi nto. Ewe, so i-chosen ones they go through hell. You know hell uba niyayimamela istori sami yi-hell kahle kahle le mpilo bendiyiphila mna but ndidlule kwa-hell. Finally ndifike lapho bendibhalele khona. Masedluleni ke so kufuneka niyazi iBhayibhile guys, iziscriptures zazini kwenzela xa kufika ixesha lobunzima ubethe phaa kwiscripture ufunde phaa uthi wena Thixo ubuthe ubethe kwalo Thixo ngeziscriptures zakho uthi wena ubuthe ke uyabona xa uyazi iBhayibhile uzazi iziscriptures bazithetha ukuthini uzaba right mntakwethu. Awuzodinga nditsho neyeza as much as ba iyeza phana eBhayibhileni bendinifundisa bekunini last week ndinifundisa into yoba amayeza sanobajaja abantu abasebenzisa amayeza for ukuhila
ungandixeli ke mna ke ngabathonqo basebenzisa amayeza kaThixo bawaphethe kakubi amayeza kaThixo bapheka besophula abanye abantu. uThixo iyeza kalenzelanga loo nto. iBhayibhile ithi lalenzelwe iyeza uba umntu makaphile athathe ifruits umntu kaThixo atye ahluthe umntu kaThixo. But nina nirongo ke ngoku nithathe izinto zikaThixo nizisebenzise ebubhanxeni benu nenza loo nto. Ewe andizobuyela kulaa topic bendiyigqibile laa topic last week qha ndiyanibrifa nje kancinci ndiyaziyabuya izinto bendithetha ngazo. Funeka ndimane ndinikhumbuza ke kancinci because nina nisebenzisa into zikaThixo ebubhanxeni. uThixo ufuna mna ndinixelele ezi zinto sanusebenzisa amayeza kaThixo ebubhanxeni. Thathani amayeza ndisebenzise for uba niphile. Uba uyagula nisebenzise iyeza niphile. Utshilo umfana ebethetha izola can't remember igama lakhe uthe yena wayegulela ukufa oogqirha esisiwa kubo bonke engaphili niksi waze waphiliswa liyeza. So guys akukho nto erongo eyezeni xa ulisebenzisela uba mawuphile because itsho iBhayibhile. Xa niyifunda kakuhle iBhayibhile niyeke le nto yothatha iBhayibhile niyijongise ezantsi niyogqiba nikhethe enizifunayo iivesi ziphaa eBhayibhileni niziyeke ezinye. Funeka uphele lo mkhuba apha ku-2025 iziscriptures zezisebhayibhileni zifundisiseni nizifunde nizi-understand uba kuthiwani phaa. Niyeke ujaja abantu abasebenzisa amayeza apha nina nibayeke ubajaja abantu abasebenzisa amayeza for uba baphile. Hayi ungandixeli ngobubhanxa bamagqwirha mna abo bona sifuneka sibadistroyile kulo nyaka. Ndim nabo this year aba basebenzisa into zikaThixo kakubi ndizobadistroya kulo nyaka. Ndicela nindimamele kakuhle ndizanidistroya. Le vesi ndigqiba uyifunda apha indinika ipower uba ndinidistroye. Okay? Yes. Uskapu uthini umuntu pha uthi Lungi ingxaki abayazi ibalekile imessage andisayivanga. uEzekile 3:3 God commanded Ezekiel to eat the scroll, so it's very true to know the word. Yes, you must know the word of God. Niye kujaja abantu ningalazi nililizwe. iBhayibhile aniyifundi nikhethe iBhayibhile ezithile ezinice ezithetha ngonice okanye iBhayibhile niyithathe niyijongise ezantsi. Xa ndicinga uba niye niyithathe iBhayibhile niyijongise ezantsi because aniyazi iBhayibhile kodwa niholy. Nifuna ntoni kwaholy ningayazi iBhayibhile? Mna ndizanixelela ngeBhayibhile ngoba uThixo uyandityilela mna iziscriptures. Utyilela kwamna lo ezinye bendingazazi. For example iscripture sayo ndizonixelela but ndiyayazi uba uThixo umane ezityhila ezi zinto kum one by one undinika neziscriptures efuneka ndinixelele zona. So ndithe kuni ningandithathi kancane nijonge kancinci. Ndiyazana noThixo ndiyifavorite kaThixo ndifuna niyazi loo nto. Xa ndibona ndiyojayiva apha esitratweni sandicinga ndiyahlanya ndiphambe nangapha entlokweni. I know what I'm doing. Because abantu bakaThixo ndiyabacosha kwapha esitratweni. Nam ndazifumanela abam phaa esitratweni bandicosha bandisondeza. Ndayile nto ndiyiyo namhlanje because babengekho aba bantu ngena ndifele phaa endleleni ndibele kusindiswa ndiyiholi phaa. Ewe ndizanixelela mna ezi zinto namhlanje andinoyiki mosini. Ewe andinoyiki. Wona amagqwirha amadimoni yibani ready I'm coming for you ndizanidistroya nithi sa this year. Kuphethe mna uThixo uyinike mna le nto undinike ngamabomu. Because uyandazi ngoku nina nindihlukumeze egqitha emhlabeni wam ndaze ndayiluza intliziyo yeka bawo baxolele. Andisekho kuba ubaxolela ndithe kuna ndinguYesu mna. uYesu wayekhala apha ebeguqile ekhaliswa nini bawo baxolela bayazi into abayenzayo. Yeyi kho bawo baxolela apha bayazi into abayenzayo. Niyayazi into eniyenzayo nina. So mna ndizanidistroya ke this year. Watch me. Niqhubeke nenzele nonsense yenu nindilandele this year nindiqale nje ndizanihoya. Ewe uLungi uthi halala girl baxelele andinoyiki kaloku mna ndinoyiki tu. Ndihamba noThixo mna ingadla mfana mindoda endihlala naye ebusuku ndincokole nibele kulala nje ndithe qwa mna ndihleli noThixo siyaxoxa. Ndiyazazi izinto ezinkulu ndisazanixelela ndiyazazi izinto ezinkulu ndizanixelela but ezinye izinto ndinixelela. So ndazi into eninzi nijonge kakuhle mna. Yeah. So this woman ke enguSikapu ndiya-aplaya ngapha uSikapu naye uyafika siyancokola ndihamba sezingxaki zam. uDumo ngapha uyandithandazisa ke guys. Ndaphinda ndafumana enye interview. Ipassport ke ndiyenzile mos ndithe mna ndivele ndibe nentlanda kube khona abantu abazawudoneyitha ngelaa xesha ndandingenamali ndandibroke ugqithi. So yes njengoba mna akundihluphi ukuphisa ngemali yam because ndikuqhelile ukuphiwa izinto eziba ndibe ndikhula. Besides that ndinentliziyo uThixo wandipha yona entle gqithi for uba ndifuna ukumnceda unext person. Qha ke nibuye nithathe advantage. Ewe nithathe advantage nina uthi uyanceda ugqiba abantu bakaThixo babe ziingcuvesti bakukhwela apha entloko uba ubhadlanga. Sendisuka nalapho but ke ndadlula apho soze ndiqale ngoku ndizokunika imali yam izinto zam ngoba uThixo undivelele uba mandikunike izinto zam. Awuzothi gqimna usondixelela ii-soapy stories apho ngoba kaloku ndikule position ndikuyo u-expect uba uzawuzondincuva apha. Niyenzile lo bhanqa wabo nagqiba no more. Ewe ngoku ndilinda uThixo aconfirm uba kurayithi na uba ndinikele kurayithi uba mandenze kanjani. Ewe ndilapho ngoku. Ewe yes. Ndithi ke ngoku kuni
ndafumana enye invite ye-interview ndaya sobe ndikhwela ke guys ndihambe ndiye phaa eJoburg ndiye kwezi interview zalapha ke ngoku overseas. So i-UK ndine-agents ndize ke eJoburg. Ndaya kwii-interviews zabambini guys, andawufumana umsebenzi yaphela imali ke ngoku andisa-afodi ntlobo, akusekho ke ngoku ndiseneentloni zophinda ndibe ndicela imali zabantu uba mabandincedise ndifuna ukuya kwezi interview. Ndandibuya ndifuna ulila ndifuna ukulila phana kula Joburg, ndikhwela eza flight ndiyofika phaa ndibuye ke ndisonga izandla, umsebenzi kuthiwa ndiwufumenanga. So uThixo uyandivivinya nje, laa preparation time akho nto endingayenziyo, ndiyafasta, ndiyathandaza, ndikwenza konke. UThixo uthule, ewe uthule uThixo, uyandibukela ndiyapixa because wayefuna xa ndijonga namhlanje wayefuna ndiyi-appreciate yonke le nto yokukuphila kwam nokuba ndifike kanjani apha. Ezazilingo zazindehlela phaa kwaba bantu ndibathandayo bendenzela izinto eziqendu bonaqala. Wayefuna uThixo uze ndiyi-appreciate into yoba hlala apha kum wena, hlala apha kum, bayeka aba bantu. Ewe, so ndathi ndifika mna e-UK uThixo uthi hlala apha kum, sukuthembela ngabantu, baza kuwisa abantu. Ewe, bandizamile ukundiwisa many times, many years bendizama ukundiwisa abantu bakaThixo. So ndathi ndafikelela ekuyazini into yoba oyena mntu ofuna ukuthi nca ngayo nguThixo. Ndilapho mna ndithe nca kuThixo. Le nto ndithi ndinalo negunya loba ndiza kunidistroya nala madimoni wenu nala bugqirha benu. Ewe, ngoba mna noThixo sikanje. Yeah. Ndabuya ke guys, ndaphinda ke ngoku ndafumana enye interview yesithathu. Ebuhlungwini intliziyo yam apho ndibuza uba inoba yintoni le ndingayenzi right. Hayi mani, ndi-right mani, ndine-experience ndi-right, but kwaye ndingawufumani lo msebenzi, kwenzeka ntoni na apha? Ewe, ndiyafasta. Ewe, adololo azipopi. Ndibuya ndiphaca umsebenzi ndawufumenanga. Hayi ke ngoku ndadikwa yi-social development to a point. I remember nda-aplya kwi-organization. All I wanted was to be out of le Mitchells Plain, social development wase-Mitchells Plain. Ndandingasafuni ukuba phana. Ewe, ndandingasafuni undiphambanisa laa office. Ewe, ndizoyithetha uba kwakwenzeka ntoni phaa, but ke ndandingasafuni. Ndandisendifuna nje nokuba noma i-organization. Ndiyaqonda uba leyo organization uba yimali engekho leya, but I was even willing to go through leyo route kunoba ndibe phana e-social development wase-Mitchells Plain, indlela endandisondonele ngayo. Ewe, then ke ngoku ndazixela uba you know what Thixo, ndidikiwe, ndithe mna mos ndiyalwa noThixo. So xa ucinga wena as a human being ulwa nam, ucinga wenzani vele? Ucinga uzandiwina? Don't waste your time. Don't. It's even worse this year. Kuzawuba worse kulo nyaka. Mna ndiyalwa noThixo, andithi yilwa noThixo, mna ndilwa noThixo ngoba nezizathu zokulwa noThixo. Andizoxelela nini izizathu zam. Ewe, ndiyilwe noThixo. Ndingafuni ukuyenza uThixo into athi mandiyenze, ndingafuni, kodwa kusala ndizawude ndiyenze. Akandicengi ke ngoku, kicking and screaming. Seyindim lo ke ngoku ufana nalaa zinkukhu zinethiweyo, uba nje manijonga phaa ku-part 1, part 2 ndimbana ngxoko, but bengasacengwa ngelaa xesha, besezibuya straight. 10 kaThixo, dila nam ke ngoku ngelaa xesha. Ndimbinde nje yabeka, uThixo bedila nam. Ndimhle ngoku ndinjena, uThixo siyavumelana ngokuba ke mntanam uza kakuhle wenza yona. Zii-conversations zam noThixo ke ezo. Andinazi nanixoxa nithi noThixo wini, but mna ndiba nee-conversations, deep conversations noThixo wam. So ngelaa xesha ndisadikiweyo phana, le nto kaThixo nayo ayipopi, ndiyathandaza mos akwenzeki into apha, ndidikiwe mos nayonke le mpambano yenzeka apha. So into endayenzayo ndazixaba, you know what, njengoba besitsho ke udumo, subaxelela abantu izinto zakho zingekapopi, subaxelela because abantu bangcolile. Ugqibela abantu nivana kanti abasathethi loo nto. Abantu bakaThixo bayakuthakatha apha ecaleni kwawo, ngamagqwirha ezinto ezi, bayakuthakatha, bakuyekanga. Bacatshwa kwayile nto uba wena uzawuba ne-interview, bengena-interview bona. Phofu umntu unomsebenzi, uhappy yena emsebenzini, nguwe lungekho happy, uyawufuna umsebenzi, akuthakatha umntu kaThixo still. Nina athi umntu epeya isalari efana elingana neyakho, abe nomona ngesalari yakho, ngoba kaloku bantu bakaThixo, nina bakumonele ngempahla ezi zakho ozinxibileyo, kodwa umntu uyapeya naye the very same salary. Iishophu uyazazi uba zikweliphi icala, umnyango uvuliwe, uhlulwa yinto umntu kaThixo hamba uyozithengela impahla. Niyazenza ezo zinto nina, ninangxaki, nizenze nje, nikhululeke apha ekopho. Nothi nobona uba ke ngokazipopi nithakathe, nixelele ububhanqa beni bokuthakatha. Ndingako ndithi ke ndiza kunidistroya this year.
Ndizazi zonke izitori zenu nezikona zenu, ndizawuhamba nani straight, zanibetha ngezwi mntanam, zaniyela phaa kuThixo. Ndithi kuThixo makanibethe 7 times, zekhe nindiqale. Andizonenza nto xa ninganenzanga nto nam. Qha uzekhe undiqale mna, undiqale undithakathe this year, unizame le mikhuba yenu nihlala niyenza, uzundiqale this year. Watch me. Ndibuyela phaa kuThixo, and this time ndibuyela kuThixo ndingasemhlanga, because kaloku nindiphilisile isifirifiri. How many years ndiphila isifirifiri mna? Kwakunini ngoko? Aniphilise mna ndedwa ke niphilisa nabanye isifirifiri. Zekhe nje kubekho umntu oza kum okhala ngani, uyakhala ninamagqwirha nenamadimoni, okhaliswa nini, and noba ningandenzanga nto mna ndizawunidestroya on behalf of that person. Watch me. Lo unyaka ndizawunihoya, nditshilo mos. Mna ke ngoku andiyithethi into ingenzeki, nindithembe. Ndifuna unixelela ngoku before niwe niyenze le mikhuba yenu. Ninemikhuba ninamagqwirha namadimoni. Nemikhuba funeka iphela phaa ku-2025. Ewe, amakholwa alibele kuba holi phaa ezinkonzweni. Ilizwe lakaThixo liyonakala, kubokuse apha, kufuna kulungisiwe apha. Kutheni siphethwe ngamadimoni? Kutheni siphethwe ngamagqwirha? Ninjani nani nana? Usukude uthi simamele, God is speaking. Ewe, nitheni ninjena? Nitheni ninjena? Amadimoni namagqwirha aphethe emhlabeni kaThixo. Abantu basebenzisa into zikaThixo ngendlela ezingalunganga. Amakholwa akhona awayanga ukha amanzi, qha baholi baphakamisa izandla phaa enkonzweni, balibele kubaholi. Bayaphela abantu apha emhlabeni kaThixo. Abantu bafuna uncedo apha emhlabeni. People are going through so much. Nikhona niyawukha amanzi, qha niphethe i-red pen, yamakhisha. Aniyazi bazikhiphani apha ezantsi emhlabeni, kodwa nilapha nathi. Nifuna ukuphila impilo yase-heaven, kodwa nilapha nathi. Ndithi mna umntu othandwa ndim, noba ndimthandi noba ndimazi, aze akakhali umntu kaThixo, akhaliswe nini, mna ndizanisa kuThixo. Ndithi uThixo makanihoye, adile nani nje straight. Into edibene nobugqwirha kulo nyaka ndizoyi-entertainer at all, because ndibuyele umva many times ngenxa yobugqwirha benu nomadimoni wenu. No more. Iphela la yonke le nto. So xa nindibona phana ndiposta, ndifaka esasikhali, ndisihloma phaa phantsi, ndiyanikhombisa uba iyaphela yonke le nonsense yenu. Iphela apha ku-2025. Uthini uLungi? Uthi thetha ngangalala, undenza ndizive ingathi ndingaqhuma mntakabhuti, qhuma. Siyasokola emhlabeni, sibuyele umva siyiphambili. Bubhanxa bamagqwirha namadimoni azenza abaphathi basemhlabeni. Yeyi, ngumhlaba kaThixo lo nina, ngumhlaba kaThixo lo. I am coming for you kulo nyaka, nijonge kakuhle mna. Ndidlulile ezintweni, ndihambile mna kule ndlela ndihlalanga. Ndihamba nalo Thixo i-one ebekhathule xa ifuna uthula. Ndithe kuni bi-preparation time. Today I understand iposition endandikuyo, bekwenzeka ntoni ebomini bam. Ndihleli noThixo, ndahlala naye, ndade ndazi-understand ezi zinto. Bekutheni kunjena? Andisakhalazi because I know it all. Yes, so kufika ixesha ke makholwa niye kubaholi, nicheke around apha around emhlabeni kaThixo uba kwenzeka ntoni. Nifuna uncedisa, nincedise. Umsebenzi wenu is to serve abantu bakaThixo abaxakekileyo. Umsebenzi wenu ayiko kuhlala ezinkonzweni beniphakamisa izandla niholi phana ezinkonzweni. Umsebenzi wenu is to serve apha abantu bakaThixo, especially abangakholwa. Bayanidinga, basengxakini aba bantu aba, basengxakini. Abangawazi nomthandazo, but it's even worse for them. Abanye bakholelwa ke nakwezo zinto zabantu abadala, okanye bakholelwayo kwabona bubutyobo emhlabeni kaThixo. Kazi funeka kulungisiwe apha, sigqogqe. Masiwugqogqe umhlaba ngoku, kufika ixesha masiwudlakaze lo mhlaba. Kuphathe thina abantu bakaThixo, thina abantu bakholwayo, niphume kuholi. Thixo ndincede, andifuna uzithetha ezi zinto. Ndincede Thixo, ndincede. Mandibuyele esitorini sam, masibuyele esitorini. Asibuyele esitorini. Ya, ndenze njani konje? Ndayenza enye okay. Ndabizwa kwenye interview, nditheke udumo uthe kumphuma kulo mkhuba woba ubuxelela wonke umuntu wena xa uzaya kwi-interview igcine kuwe le nto, okanye kubuye afuna uxelele mna sithandaze, ndikuthandazise. Udumo ke guys was one of the people ke awandinika lo idea uba mandithule ke ngoku, ndithule, and then ke ngoku ndathula nam. Ke njengoba ndithanda kangakuthetha, umgebe uthi ewe mani sisithetha inyani ezi sisi, khona ndingenayo yonke, qha ndive into enye ndavele ndayithanda. Ewe mgebe uzuphume xa ugqiba umamela apha, uhambe uye phaa ku-YouTube, uqale phaa ku-part 1, umamele isise, unika abantu bam ithemba part 1, ube uzofika namhlanje sekuphathi bani guys, ikhumbuzana ndisazi, but ke izawugqibela kuleya namhlanje. Mna sendikude, ndilapha, kodwa ndilapha, ndiyazama uba lapha nani. Ewe Thixo ndincede, Thixo ndincede.
ndiyazama. Okay. Ndahamba ke so ndafumana le interview guys again eJoburg. I-interview yezi job zalapha sukude 18. Okay, kaloku ndaphinda ndenza enye ngubani ngoku ngu-19 lo. Ewe, siku-19 ngoku. Ewe, 19 sukude 19. Umgebe uthi okay, enkosi sisi wam kakhulu ndizoya Thixo asincede mani. Ewe, uThixo makasincede guys. Kubokoboko emhlabeni kaThixo. Funeka sigubhulule kulo mhlaba. Sigubhulule. Funeka kukliniwe lo mhlaba. Siwuqalele lo mhlaba. Asiwuqalele. uYesu walibala kukuthi baxolele abayazi into abayenzayo. Yayingabantu bangela xesha abaya wayethetha nabo. It's okay, we get that, we respect that. But ngoku sikwelinye ixesha ngoku. Kwelinye ixesha. Look at into eyenzeka kula South Africa. Kukwasathane eSouth Africa. Kuyahijackwa, kuyagunpointwa, kuyathwana. uYesu wayengadilanga nazo ke ezo izinto. So kukhona mna ke ngoku andithi ndilingana noYesu, andithi ndinjani, but what I'm saying is ngoku we need to talk about ezi uncomfortable conversations, and makholwa funeka niphakame nigqogqe umhlaba lo ngukaThixo. Ndithe kuni ndaninika iziscriptures kwenze ba nilwe nithetha ngezwi, ningathethi ububhanqa benu, nithethe izwi likaThixo. Nitsho xa nithetha uthi nomgebe okay yeah, nithi nina xa nithetha nisenze ezi zinto nizenzayo uba nisilwa ke ngunalamagqwirha nalamadimoni, nibe nibiza izwi likaThixo. Izwi likaThixo guys, uThixo uthe sisikhali sethu esawusebenza ngaso apha emhlabeni. Hey, okay, ndaya ke guys kwi-interview. Ndafika phana kula interview ndakhwela ibhasi ke this time imali ayisekho. Mgebe ndithetha into eninzi, andazi noba yazi ihandle yam. Ndiyaphinda ndiyakhumbula uba bendisathetha nawe ecaleni. Bethunana ndiyalahleka, mandibuye ndiyalahleka. Mgebe uzawufika phana ku-YouTube uthi @Mercy Makwelo 326. I prefer into abantu bayozibukela phana ezi recordings. Uqale uLoli uthi bonke abamamkelayo wabanika igunya. Unegunya ntombi. Ewe, sinegunya Loli, sinegunya. Qha ngoku ndiyazama ulibaleka eligunya ngoku because kaloku lindithethisa ngoku izinto ezinkulu. Ndiyazibaleka izinto ezinkulu namhlanje. Ndifuna sibe happy. Bendize ngamandla last weekend, bendingaziqondanga uba bekunzima. Ewe, ndiyabaleka ke ngoku ndingaphindi ndibuyele phaa. Ndiyabaleka, Thixo ndincede. Ewe, Mgebe uthi @Mercy Makwelo 326. Ewe, ungene phaa ku-YouTube uthi nika abantu bam ithemba part 1. Umamele obabutyobo balampilo kwako before ndizalwe yayibubutyobo bempilo. Ewe, uve ubutyobo nje buyaqhubeka. But ke ndithi mna ngo-2025 ubutyobo bam buphelela la. Yewe, phela la ubutyobo bam. Phana ku-TikTok Mgebe into eza kusokolisa phana xa uyozitsheka phana ezi videos kukhona ezingazange zi-uploadeke, so uzamane uziphosa ezinye izinto ungazifumani. But xa usiya phana ku-YouTube uzazifumana zonke ziphelele. Ewe, bethunana. Ndaya ke kule interview bethunana back to life. Nkosi yam, ndaya kwi-interview this time ndikhwela ibhasi. Andisenayo mos mna ngoku imali yokubhatala ezi flight ezidurayo nazo. Ndisiya kulaa Joburg ndiyosiya kuloo khaya lalo msebenzi. Indlela endisokole ngayo umsebenzi nozofika kwam kule country, ndiye ndiphelelwa ngamandla, ndiyaziva. Anyway, ndathini na ibhasi ke ngoku kwayona ndi-afford kwale mali yale bhasi bethunana, andi-afford le bhasi. Ndiyakhumbula noSteven Samba sayothenga itikiti elitshiphanyana njengoba kuthiwa ndifikile ke kwi-interview bethunana. Ndayibhukha ibhasi. Wow, yayingerongo ibhasi. Ugungqu owawusenzeka apho. Mna ke ngoku ngulo unomlomo omkhulu. Nake ngoku mna ndifuna uthi take on udriver uba hayi kaloku sana ibhasi enjani lena, yintoni le nto. Ngoku ibiza phana laa bhasi imile, ibiyintle mos le bhasi. Ngoku xa ungena ngaphakathi ayirongo ibhasi. Ayirongo ibhasi. Ndangena ebhasini kayisini hayi andiyazi laa nto ndandiyikhwele. But ke all in all ke saxabana nodriver. Abantu bapholile sana xa bayiqhelile ibhasi yabo erongo. Ndithe mna ndiyazithanda izinto eziposh, ndiyazithanda izinto eziqafuqafu. Andithandi uzibona ndisebubhanxini, ebugqokweni, ebugoqweni endingaba-understandiyo. Uba niyandiva mos mna ngoku ndandigqothiwe phaya ekhaya ndaphinda ndazogxothwa phana kwa-anti e-Site-C. Ndogqiba mna ndahamba ndayohlala phaya eJoe Slovo. Ndingulaa mntana mos mna wayinxiba iiplastics apha ezinyaweni zam, ndifake iinyawo zam phaa isihlangu sam because
kaloku ndibaleka laa santi yaseJoe Slovo, ndinibalisele mos lo story eso, ndibaleka laa santi yaseJoe Slovo. Ngoku so ndikhwele le bhasi ingacacanga, yandihlukumeza yonke le nto, ndandihlukumezekile, ndihluphekile. Udrayiva akanakwambeko, akanakwexesha lale nto ndithetha ngayo. So yijeni yam ke guys ke ngokuleyo esiza ngase-UK apho siza ngakhona. Yabagqokoqoko yabanjalo ijeni yam mani, yagqokoqoko. Ndakhathazeka, ndamkhalela uThixo futhi, Thixo ndifike njani mna kwezi zinto na? Uthi uMgebe, hayi mani sisi, yandililisa ndifuna ulila mna ngoku xa ndizibambile because umoya undinakalisile already. Qha andifuna ulila, funeka ndibe happy namhlanje. Ndisabalisa ke kodwa ke ijeni le funeka ndingayeki ukunibalisela yilapha athi xokoxoko ke ngoku lena. Ndahamba ndabe ndimbuza uThixo, hayi mani Thixo, yintoni le nto, utheni undifaka kwezinto ezingacacanga? Yi-preparation time. Ngela xesha ndiduma ndingakayazi i-preparation time uba kukhona into enjalo apha kwaChosen One. Noba ke ungengoChosen One guys, xa ubomi bakho busiya endaweni uyangena ezintweni, ungene ezintweni, ulingwe left and right. But ke ngoku apha kuthi thina baChosen One, it's even worse. Jonga, it's even worse. I think inoba five or seven times ipain esithi go through kuyo. Phofu kusetyenzwa ngabantu abasibaziyo sibathandayo. Niziyeke ke za animals, ndithe xa bendizama ubalekela kwi-animals ndizama ke ngoku uzivisa kamnandi zona. Ndakhumbula uba nazo mase zakhe zanditya zange zindiyeke. Ewe, ya, uChosen One ke lowo. Uthi usukude abayazi wena upeya ushiyekelwe i-R50. God has his own way. Ewe Dumo, ndishiyekelwe i-R50, ndikuhluphe mntana abantu. Ndithi Dumo, imali torho Dumo. uDumo abe nothando, uDumo andiphe imali yakhe, uDumo andikhandele nepetroli, uDumo ke was one of those people. uDumo unenhliziyo entle ke guys kakhulu, intle inhliziyo yakaDumo. uLoli uthi yewethu sulila ndide ndihamba ngamabele ndihlele ngempundu. Okay, kuhle ubundihlekise Lola, andifuna ulila qha umoya undilimazile, ndilimele kancinci. Ewe kuhle nize nento ezihlekisayo, ndizawukhaleza ndiphume kumoya, ndiyazama uphuma slowly, ndiyeza enyameni, ndifuna uba lapha enyameni konza ulahleka xa ndikumoya. Ndizawuphela ndinilahleka ke. Ngoku ke ngoku bethunana ndade ndayofika ke ngoku ibhasi ayicothi, ihamba inonsense yayo. uLoli ke guys ngomnye wabantu, ndiyafuna naye ukumphakamisa. uLoli intle inhliziyo yakhe, intombazana yabantu, uclean uLoli. Umuntu othi uLoli ugqwirhi unjanjani, yeyi oyena mntu onengxaki nguwe. Uphume kuLoli, ukhawuleze uphume kuLoli. uMgebe uthi Thixo ayefuna ube nembali sisi, and yonke into Thixo uyenza ngenjongo ukuba yenzeke kwimpilo zethu. Ewe Mgebe, ndithe mna preparation times yabuya kwa-preparation time. Ungaze ufunga uba uThixo akekho. Njeba ndithi ke ngoku again, it's not the story of the chosen ones only, but thina hayi kuyiwa ngamandla ke noko. Kuyiwa ngamandla. But ke here we are. Still standing after all. I'm still standing after all. Khe ndindlalele le ngoma futhi. This is me ke ngoku namhlanje, but ngela xesha sazibuya ndandiqonde wow. Andiyazi ubutyobo bempilo endibuphilayo mna, bubutyobo obu. Abanye abantwana bahappy, bonwabile, ubomi babo buyaqhubeka, bayaqhaqhazela. Mna ndiphila isifirifiri ngenxa yabantu bakaThixo, bandiphilisa isifirifiri abantu bakaThixo. Ewe, my flag. Ewe, ndiyafuna ukundidlalela ingoma yam endiyithandayo. Le ngoma ke indimi ithetha ngam kahle kahle. Ke mamelani ke ingoma yam. Masiyiphushe kancinci. Siyiphushe kancinci ingoma yam ke le. Ndithi ke xa ndifuna unikezela endleleni kubuye le ngoma. I'll wave my flag. I'll wave my flag. I'll hoist it up for all to see, my flag, that God is good. He never sleeps, he never sleeps, fails. He never fails. I'm not going back this time around. That is why in the city, when I demon, when I go, I am coming for you. Watch me. 2025, I'm not going back this time around. No more. My testimony is written all over it, and I'll show the scars to the world that God has been good all the time anyway. Okay. Sure.
Preparation time. Ndithe ziyabuya kwa-preparation time. Ndibuyiseleni kunyama, ndibuyiseleni, ndiyemka. Hey, Nkosi yam. Hayi ke andiyazi le. Bendithe not today. Andiyazi ke le. Andiyazi ke le. Okay. Ndithi ke bethunana uLoli uthini? Uthi ngaske fake i-VN. Akho VN mntakwethu, ayikho i-VN, ayikho. So si-stuck net. So ile ndithi uThixo esinceda one of these days sidinga uba sibe kwi-platform apho sizohlala sithetheni ngezi zinto in person. If not in person, at least ke sibe ku-teams kanjena, you know, sikwazi uthetha. Ndiyacinga uba nani inoba iyanisokolisa le nto funeka uba nibe nitayipha, nibe nileqana namagama, but ke sana it is what it is. Sibaleka isiphithiphithi xa novele ndenza uba ndi-accept abantu, izawuba sisiphithiphithi, imessage ingadluli. uLungi uthi umoya uphephezela apho uthanda khona sithandwa eke. Mamelani ke bantu bakulo Yesu. Ndathini ke ngoku mna ndaya ke phaa ndikhathazekile mos ukhwela le bhasi. Mna ndayigqibela nebhasi, ndayigqibele ngoku ndandigxothwa mos mna phaa ekhaya ngo-13 phaa koo-13 14 15 somewhere phaa. Ngoku funeka ndibe ndiphinda ndikhwela ibhasi futhi. Ndifike njani na apha? Ndiqhela ukhwela iflight mos mna, ndithe ndiyazithanda into eziqhafuqhafu, nindive kakuhle ngoba ziyandifanela. And uThixo kaloku mna uyandazi kwako ndandithe ndifuna into ezinkulu, angandinika into ezingacacanga mna. Ewe, uthi uMgebe uthi please sisi wam bantu bandijongile because now ndiyantlimpilika ngoku apha emsebenzini because nje akho lula sintlimpinika mntakabhuti. Lifikile ixesha loba masintlimpinike. Caba sathini? Nam bendithe namhlanje ndifuna kube happy, but uThixo uyawayiphusha le nto ngendlela yakhe. Ndiqhunqu mna ngoku ngumzuzu abaphambi kwenu. Hayi kodwa Nkosi yam, ndaqhunqu fast, ndaphinda ndakhawulezisa. Ndibomvanyana, ndisayazi ndibomvu ngoku. Ndafikani ke guys phana kula interview, ilate ibhasi, sixabene into embi nodrayiva apha endleleni. Udrayiva kanakwaxesha lam because akho nesikolo apha kule nto lena, i-understand kwale nto ndithetha ngayo uba ndikhalela ntona, ndikhwelanga ibhasi. uLoli uthi oh man Mgebe uphi ndize oyini. Bethuna nabantu bakaThixo manincedana nani guys, ncedana nani. Thixo uthe masithwalisaneni nogqiba ke unina nisiyuze, yekana ububhanqa benu wokusiyuza. Ewe, nangu umntu ngoku uyakhala, nangu uLoli efuna ukumnceda umntu kaThixo. Ewe, so ningamyuzi uLoli guys, niyamyuza ninololi. uLoli nenhliziyo entle nditshilo kuni, but nina nibuye nimyuze uLoli. uDumo ngomnye umntu onenhliziyo entle, niyamyuza nina uDumo, nimyuze uDumo. Yekani lo mkhuba wenu niwenzayo. uDumo asokole imali kodwa uyaphangela. uDumo asokole kodwa uDumo uyanikela. Uthini uMgebe uthi ndifuna overseas man again uLoli. Ewe Loli, suyihleka Loli, into embile abantu babakuyuze ngenxa uba unenhliziyo entle ngoba vele bayisebenzise bona ngendlela zabo ezingalunganga. It goes back to kwezinto bendigqibothetha ngazo. Ewe. So ithini ke ngoku into elandelayo? Ndifike ke guys kwi-interview ndilate mos mna ke ngoku because le bhasi libele kugoqoza apha endleleni ihamba inonsense yayo. Finally ifike ke ibhasi. Yeyi, ndakufanele ke uba ndihambile ndaya phana kwaphozisa. Uphozisa mtyama sibenditshilo mna eJoburg andibhukhi, ukhona uphozisa phana enye my best friend lona naye nditshoyo uba sorry wandinceda ngelaa xesha ukuze ndimazi utata uprofethi, utata umfundisi waseziyoni lo wandincedayo ngoku ndandithakathwa la nonsense yaseZimbabwe, laa mfazi waseZimbabwe. Ndancedwa nguye mos mna. uMgebe uthi eyi Loli, awazi sisi, what is done is done. Eyi bethunana, abantu bakaThixo, they are going through the most. Ewe. So mna ke ngoku ndilate anyway, andizokwazi nokuyofika kwaphozi nale bhasi yam igoqozayo. So uphole apha ikopa udrayiva ka-understand noba yintoni iproblem yam. Abanye abantu abangayaziyo i-customer service anabhongo labo. Ndiseza ndititsha nge-customer service, khona enye iprogram endizawuyenza, seyezinye iprogram zonenzela futhi.
ewe ndinititsha abanye benu nge-customer service. Mna lo ndisebenze kwaWoolworths for 7 years of my life. KwaWoolworths ke nikhumbule uba i-customer service tops tops. Ewe yes, so ndiphethe izikills ezinjalo mna, izikills ezinjalo. So xa unika umntu i-customer service, give the best. Sanonika into ezingacacanga apha. Ewe ndiyabuyela enye itopic yangenye imini leyo. Ndithi ke guys ndilate, andibaleki ke ngoku, andibaleki ndilate kwi-interview, andihlambanga, ndizothini na ngoku ke ngonako mna funeka ndiyohlamba etoilet. Look at me, a beautiful woman like me yohlamba etoilet ngenxa yokubethwa apha emhlabeni zizinto zomhlaba, ngenxa ye-preparation time. Ndisiziswa kule UK, funeka ndifike mna ndi-appreciate i-UK because kaloku uba kwakuhambe lula bendizawufika ndibe ndicinga fama ndingugastro apha, ndifike uThixo iinzame zakhe ndingaziboni kakuhle, ndiphakamele uThixo. So uThixo wandiyeka ngamabomi, zandinetha kwenza uba ndifike apha ndisezingqondweni ke ngoba zindinethile. Ndayenza ke le interview bethunana babe benosizi shem, benibona uba ye ugela uxakekile le ntombi. As a result yayingo-11 le nto yana i-interview yam ngo-11. So mna ndifika ngubani ke ngoku ngo-5 to 11. Ndizolenza kwa ixesha elo lokuyohlamba phana etoilet. Ndihlamba phaa esinkini guys, ndiyazosula phaa esinkini. Ewe ndiyasula kuba ndibe mhlanyana, ndinxibe ke neempahla zam. Andakho chance yoayina, ndizawushwabana mos mna, but akho nto kubalulekile. Ndifikile kwi-interview ndinxapheni, iinyawo zam zidumbini, umlenze yam ndiyaqaqanjelwa ngumzimba wonke yilaa bhasi iphambi neyo ndandiyikhwele. Then ke ngoku kwathiwa bafana bandisiza la shem, bathi hayi take your time, kawubreathe kancinci, then xa ugqibile sabe senza someone else i-interview, and then xa sigqibile ube sowungena ke ngoku wena sikwenze. Uyaqonda uba already ndi-turned off, andinakwa energy yale nto sendizoyenza apha. Le bhasi indikhuphile nje elantuzeni, inkonzi ikhuphile entlokweni. Bendiza ke phofu ndinethemba uba ndizawufumana ke lo umsebenzi. Phi khona because kaloku sendirongo already. Andiyazi isifilifili endandisithetha phana kulaa interview because kaloku ndikhubekile, ndixoxa noThixo. uThixo uzithulele, undiyekile nje uba mandiboma mandithini. uThixo lo undiyekile. Preparation time, ziyabuya kwa-preparation time. Ndagqiba ke ngokuphana le interview. So I met this girl ke ngokuphana kula interview. Igama lakhe ke benana nguThabisa. Ngubani nje kodwa ifani kaThabisa, ndisayikhumbula. Ewe Thabisa igama lakhe. Tin check banizobona na, but anyway senemayibalekanga, ndabuyela kuye ngemini mandike bendiyeka ama-surnames. So uSukude uthi bathini, uthini uSukude xa uthi bathini? Kaloku ndayenza i-interview ndim lo nesingesi sandibaleka wethu, yayininzi laa nto yayisenzeka phaa i-interview. And ke ngoku abantu balapha e-UK ii-interview zabo zii-interview ezitops. Xa kuthethwa phana funeka usazi isitori sakho. Thina apha eSouth Africa siyadlala kwii-interviews, siyadlala even umsebenzi esiwenzayo apha eSouth Africa quality wise ngumdlalo. Ewe uthini uSukude? Bathi you are strong on law side, but you are, oh yeah, I completely forgot about that. So xaba ke ngoku mna ndithi focus yam kakhulu mna ibiseyilapha kwaloya uDumo. Unememory Dumo. Ewe mna ifocus yam yayiseyilapha ekubeni njengoba ndifunda le law mos mna sendine-picture already ndiyi-lawyer. So already mna besendimkile kwa-social worker ngokwezi-skills zalapha entlokweni yale nto ndiyenzayo kwefundayo apha. Nikhumbule mos mna bendithe iplan yam bendizayogudluza phaa oomagistrate. Ewe bendiyobagudluza oomagistrate because aba bebengawenzi umsebenzi. Nditshilo kwenye recording, niyawuzimamelela, ndizobuyela kuloo nto. Ixesha lethu liyasishiya lisincedisa. So ndandizabagudluza ke ngoku oomagistrate because kaloku bona basokolisa ii-social workers. Andimfuni mna umntu osokolisa omnye umntu, sukumsokolisa omnye umntu. So ngoba kaloku uThixo ndinika amandla amakhulu uba ndikwazi uzenza zonke ezi zinto. Itsho iBhayibhile ithi I can do all things through Christ who strengthens me. Itsho la Bhayibhile ithetha nam because mna I can do a lot of things. Endingakwazi ikhona into uba ikhona into endingayaziyo ngendingakhaya ndizinike ixesha uba mandiyenze sise, that's me. Yes, ngoba iBhayibhile itsho ithi mna lo I can do all things through Christ who strengthens me. Ngoku ke ngoku ewe so bathi ke phana ke i-outcome yala interview isizathu soba mna ndingawufumani umsebenzi. Kaloku mna ndenza le law and ke ngoku ii-qualities endinazo already sendikulaa department ye-magistrate abasandiboni kwalapha kwakwa-social worker. So xa ndilahlekile kwa-social worker already ndandingakhathazekanga, ndandingakhali because ke ngoku again ndisafunda ndingakafiki nakulo lawyer babantu bathetha ngayo. Ndizofika nini phana, ndifuna umsebenzi ngoku, ndifuna ushiya le department ngoku, kuninzi andifuni uba lapha kule social development. Ndidikiwe kuba lapha ndibe ndipeya le mali incinci ndizazi uba I deserve more.
Ndiyarhalela ka abantu abangabaphathi okanye kweli cala kwenziwa kulo kupeyiswa kulo imali kube kanti bandimamele. Ewe funeka ihambile le rate coding ihambe iyofika phaa kubo. Ndiyabatshalenja namhlanje. Ayikho laa nonsense bayipeyisa ii-social workers zase-South Africa. Yinonsense leya. Funeka ii-social workers zinikwe imali enough. Bayafukuza aba bantu basebenza nzima. Iilife zabo zi-in danger every day. Bayahamba bayongena kwii-communities abangazaziyo nezoyikekayo. Ufike ngoku into entsha ke ngoku ii-social workers ziyahayijekwa guys eSouth Africa. Ndicela la maphara mna uthi uyazizamela nawazama kuwo. Ii-social workers ziyadrayiva eSouth Africa zihambe ziyokwenza le home visit zakhona. Because kaloku abantu bakaThixo baxakekile badinga uncedo. There's no way ke ngoba uzawuthi awuzokwazi uyobanceda ngoba kaloku wena woyika uhayijekwa. Unfortunately i-social worker funeka ibe ready, ibe prepared for ukwenza yonke into. Thina ke ngoku it's even worse, we do not even have guns. Like amapolisa asafe azahamba uyofukuza nabo bangene kweza areas. Ngabanye abapeyiswa i-nonsense abo amapolisa, ii-teachers. Ayikho la nonsense bapeyiswa yona phaa. Ewe government kufuneka ubanakekele abantu bakho abasebenza ngee-communities besebenza nzima belwela ilizwe uba malide libe right ilizwe. Ewe now kufika amadimoni ndibona njengamadimoni amaphara ahamba ke ngokubona axuthe ilantuzana iimoto zaka-government a-traumatize ii-social workers. Bethunana uLoli uthi khumbula siphangele nawe ngoDisemba kulaa Mitchells Plain. Ewe Lolo zibonile izimanga zendlela ebendihamba kuzo. Ufike undikhapha phana wena nalo dumo nindikhaphe ndingene phana kweza zitrato zoyikekayo. Ndenza ngela xesha into kwakuthiwa yi-protocol Bethunana. Ndiyadrayiva ngobusuku ndiyahamba ndiye kule mizi yabantu abaxakekileyo. Unfortunately social worker ke ayinayo i-option, funeka iwenzile umsebenzi. Iyathanda ayithandi bangene ke shemo social workers ezintweni balingeke balimale. So la madimoni la ngamaphara ndifuna usebenza ngawo kulo nyaka njengoba ndizawasapha kuThixo. uThixo adile nabo. Ewe uthini uLoli uthi yesana emaDelft yosise ke kulo South Africa kukwaDuty right now, kukwaDuty eSouth Africa. Izinto ezenzekayo apho guys azinaThixo tu. Abantu bayajijiswa bakaThixo bayazisebenzela nzima ngapha amaphara. Ewe nala bebufundisi bobuxoki bona basebenza apha ebantwini bayaxutha yonke into. Abantu cannot even walk freely emhlabeni kaThixo, basebenza nzima abantu. Izinto zabo ziyathathwa. uDumo was recently baxutha ifoni yakaDumo. La madimoni guys funeka sisebenze ngawo kulo nyaka. Loli sikhaphe ixhegwazana. Jesu ewe Loli ndiyalikhumbula elaa xhegwazana sasiyotshona nalo phaa eDelft ngobusuku. So zizindlela ebendizihambile mna ezo apho kulo South Africa ndisenza lo msebenzi we-social worker u-exhaustayo. Lo bendithetha nani ndisithi ii-social workers zide zibe mdaka esiqweni zingayihoyi impahla because kaloku baxakekile baphixana neengxaki zabantu. Ewe so sidinga amakholwa alwe amakholwa nalamagqwirha nalamadimoni amosha umhlaba kaThixo. iWest yona eSouth Africa bayidestroyile iSouth Africa. Inobudimoni phakathi because a normal person would not be doing izinto ezenziwa ngamaphara kulo South Africa. Ewe bakha gunpoint abantu baxutha izinto zabo bayagqekeza kwenzeka ubutyobo eSouth Africa. Yisodom ethile kahle eSouth Africa xa ndijongile. Ewe abantu abakwazi novuka ekuseni bayobaleka bakhululeke abantu babaleke because kaloku bazawuhayijekwa bazawureyitshwa. Inintsi laa nto yenzeka kula South Africa kusebutyobeni eSouth Africa. So we need to pray ke bantu bakaThixo, we need to pray. This is ixesha laba ngoku masiphakame thina abantu bakholwayo, thina abantu bamaziyo uThixo sime ngeenyawo sithandaze ngomhlaba kaThixo. Siyeke ube siholi apha. Ndizawumane ndibuyela kuye lo holi because laa holi akho nto uyenzayo encedisa abantu. Sidinga abantu abazawulwa bethetha ngale nto yenzeka kula South Africa. iSouth Africa itshintshe ibe lilizwe. Ewe ngoba ngoku into eyenzekayo thina sithi ke ngoku thina abantu baredi ukuza kula mazwe ubone uba abanye babo bakujonga ngemehlo elithethayo ekrokrayo wakho wathi njengowase-South Africa ubone uba uyakroka because kaloku moya ingcwele lungi unyanisile sisesodom apha kulo mzantsi akasebenzi la holi. Ewe akasebenzi uholi guys. Bekani uholi ecaleni kusetyenzwe ngokomoya ngokusetyenzwe izwe lakaThixo libuyele esimeni salo. Abantu bakaThixo bakwazi uhamba bekhululekile bangangeni ezintweni ekulingweni. Abantu bakaThixo badutyulwe bareyitshwe bagqekezelwe benziwe zonke ezo zinto zenziwayo kulo South Africa. Kule country guys kupholile apha. Imani ndide ndifike kule country ingathi
engathi ndizawuqhubeka ndenze enye i-recording because mani funeka ndide ndifike apha. Xa ndifikayo ndinishiye ke ngoku. Ingathi ndizawuphinda ndenze enye kuba ixesha ngoku ngu-3 minutes to 1. Ewe, mandenze yokugqibela. Funeka ndiyithethile mani le nto, nantsi into funeka ndiyithethile, ndiyikhuphele le nto. Uba ndizayishiya ngoku, uThixo akazoncedisana nam. Ewe, mandiyikhuphe le nto ininzi funeka ndiyithethile apha. Ndizawudropha kodwa kungekudala ndizawuphinda ndibuye. Mandibuye enye hour, 1 more ndincame. Yabona ngoku ndincama ixesha lam. Phofu ke ixesha libalulekanga phambi kobuso bukaThixo. Into ebalulekileyo uba abantu bakaThixo mabancedakale. Ewe, funeka sithethile ngezi zinto, abantu bakaThixo bancedakale. Ixesha libalulekanga. Ewe, ya. Ndithi ke bethunana, bethuna, thandazani. Funeka nithandazile, thandazani. Mabavuke abathandazi. Yho, ndiyasindwa guys, ndiyasindwa. Mabavuke abathandazi bethunana, mabavuke. Makuthandazweni. Sithathe ilizwe lakaThixo back because ngoku lelamadimoni eli lizwe. Lilizwe lamadimoni iSouth Africa. Ayadakasa namagqirha ayadakasa. Asikwazi uhlala kwelo lizwe tu. Kurongo phana kula South Africa, kurongo. Ndiyabavela abantu abahlala phandle xa ndicinga indiphathe kabuhlungu into yase-South Africa. Ndithi xa ndiyicinga into yaselokishini indiphatha kabuhlungu because kaloku elokishini kulapho kumnandi khona. Kumnandi elokishini guys, kuba mnandi phana. Yazi abantu babe happy, abantu bakaThixo bakhululeke. Akho naloo mana ngoku elokishini. Uthi usiya uqonda uba uzawubuya ufile wena. Baza ku-gunpoint, baku-hijack, bakwenze zonke ezi zinto guys. Yho, maphara, hayi madimoni. Phumani kule nto niyenzayo because okay, asiphinde sizame unyama. Eke. Okay, ndithe mna ke ndadibana noThabisa phana kule interview. Lo Thabisa wakhona ke ngoku wabe engandithandanga le ntombazana iqala nondibona uze kule interview. Ndabe ndiqonda yho, ntombazana awundidikanga shem. Uzawuhleka afe xa ndimxelele uba ndava njani. Ndadikwa ke ngoku nguThabisa. uThabisa usemathandweni, umntana abantu uyandithanda. Ndiqonde yho, lo Thabisa bethunana andifune bantu ngela xesha mani. Ndidikiwe into yonke, ndidikwe ngabantu, ndidikwe into yonke. All I know is I'm panicking. I need to leave this country. Ewe, ubethi lo one ithanda ndidrophe ndibuye one more time. Ewe, ixesha lona masilibeke ecaleni. Into zikaThixo funeka zenzekile. Ewe, funeka niqonde uba siphi ngokomoya nina. Funeka nivukile ninamakholwa. Vukani liyemka ilizwe lenu. Amadimoni ayathi take over. Kuyahanjwa eSouth Africa. Liyahamba izwe lenu bethunana. Yekani le nto yobaholi kwenecaweni. Ziyoyikeka izinto endizibonayo mna. Bhabhayini, ndiyabuya ngoku.